Beautiful naman. Pagano. Beautiful naman. A lot. Okay, let's eat. Mmm. Yan naman kasi namin dyan. Umulan kasi pinasok. Balot itong manak. Ay, hindi ko pala kanaan yung white. Mamay na lang. Another. Ano ng braso? Yun, tungkol dyan si Jeremy. Ay, nakita ko agad yung manok. Kawawa yung manok. Kakainin natin siya. Kawawa naman yung manok. Oh, Ren. Ano yan, ma? Ano to? Ano yan? Tingnan mo kasi yung bato, ikaw kung pinatong. Ay, biniling ko man yan dyan, bago ko dyan pinatong. May mga dyan basa, kanilaan ko dyan. Kita niyo yung manok. Very maliit pa. Sarap naman. So, cheers. Gosh. Gupit man dua. Kusot. Kakain ako ni Papa. Sabi ni Papa. Ilan ka nila ako. Ay, dua. Lason? Oh. Ito may ano na? Yeah. Yeah. Okay. Ito lang. Hi, ma. Don. May balot. May ganda naman yung ano.